Solekela sibhedlele umntwana wesithandathu kwabo bebetye izimuncumuncu bebezithenge kwispaza shop sasekuhlaleni ukanti bangcwatywe bonke ngaxeshanye abanye abahlanu enaledi Soweto ngelixa ixhoba elinye kwisiganeko sase-Lusikisiki eMpuma Koloni nalo lingcwatyiwe namhlanje. Asaphokoka mpombozone kweli amazwi ovelwano ngokusweleka kwalowa isakubanga umphathiswa wezimali nerhuluneli yebhanki enguvimba uTito Mboweni. Kaizer Chiefs has celebrate being the inaugural Cufa Cup champions. Kaizer Chiefs zintshatsheli zeCufa Cup emva kokubetha iMarumo Gallants ngamanqaku 4-3 kwi-penalties eBloemfontein ngale njikalanga. Sinamkele Iindaba Zethu ngokuhlwanje andaba endodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla botani mzontsundu. Libhubhe lesibhedlele namhlanje ixhoba lesithandathu kubantwana ababhubhe kwiveki ephelileyo nekholelwa ukuba basweleke emva kokutya izimuncumuncu abazithenge kwivenkile yasekuhlaleni ukanti oku kuvakaliswe kwinkonzo yomngcwabo yabantwana abahlanu nabaphakathi kweminyaka emithandathu neshumi ubudala enaledi Soweto eRhawutini namhlanje. Ibiyiveki ethande ukuba nzima kwiintsapho zamaxhoba amahlanu asenaledi eSoweto eRhawutini nathe yasutywa kukufa emveni kokuthenga into esiwa phantsi kwempumlo nekukholeleka ukuba ibinetyhefu ukanti amaxhoba ebephakathi kweminyaka esithandathu neshumi ubudala. Ukuswelekelwa ngumntwana kubuhlungu. Akukho mzali ofanele ukungcwaba umntwana wakhe. Abantwana bethu mabasingcwabe hayi ngenye indlela. Ebemncinci kakhulu. Inoba ngoyena umncinci ebantwaneni kula maxhoba. Besingalindelanga ukuba angasishiya ngolu hlobo. Usapho lakwaRampo luthi oku kudale incebe linzulu ezintliziyweni zabo kwaye intswahla yengxolo nentsini yentsana zalo iyakuhlala inkenteza. It is so sad bana baba resile they've left a gaping hole in the in the hearts of the families. Their giggles, their laughter, the up and downs, the noise is not going to be there no more. Usapho lakwaSethekhe luthe lwamemelela kubahlali baseSoweto ukuba zisiphulwe neengcambu iziganeko ezifana nezi zingaphinde zenzeke. Batho ba monaledi le batho ba Soweto kaofela. Nto zakuthi into ilele ezandleni zethu ngoku. Masiphakamele lento siqinisekise ukuba izenzo ezikumila kunje aziphinde zenzeke. Kusenjalo inkulubaphathiswa kwiphondo laseGauteng imemelele inkxaso noluleko lwasengqondweni kwamanye amaxhoba achaphazelekayo kwesisenzo. School children should not be exposed to this kind of events. And we should not allow it to be a normal situation. I hope the schools and those that have been given the tasks to take care of these young ones will provide the necessary support that is needed. Ulisufi uthi unethemba lokuba uphando ngokubhubha kwabantwana luza kuqukunjelwa kungeentsuku zatywala uqukumbele ngelithi amagosa omthetho kuza kunyanzeleka asebenze ngakumbi ekufumaneni abo bavelisa ukutya okunetyhefu. Ukanti ubhubhele esibhedlele namhlanje omnye umntwana noNkatlego Oliphant nolixhoba lesithandathu. Bekwekhaya lakhe lokugqibela namhlanje unomazwi indleleni Lusikisiki kwiphondo leMpuma Koloni lowasetyhini lixhobo le-18 labantu abadutyulwa ababhubha kwiveki ezimbini ezidlulileyo engobozana eLusikisiki. Umama unomazwi beneminyaka engama-59 ubudala kwaye ushiya ngasemva abantwana bakhe abane. Namhlanje kungcwatywe ixhoba lokugqibela elabhubha ngethuba kudutyulwa abantu abali-18 eLusikisiki eMpuma Koloni. Oku kuthetha ukuthi onke amaxhoba awadutyulwa abhubha angcwatyiwe kule mpelaveki. Abantwana bakamama unomazwi indleleni bathi banoloyiko nexhala lokuba abazokudutyulwa nabona kusini na. Ubuhlungu obulapha kuthi ngaphakathi
akho nomnye umuntu onobona. Amehlo noba ingavulwa inhliziyo soze ukubone ubuhlungu obusenhlizweni. Umama uNdleleni ebenguye oqinisekisa ukuba abantwana bakhe balala betyile. Ukubhubha kwakhe kushiye abantwana bakhe bengazazi ukuba baza kuyigxotha njani ikati eziko. Abantakwabo bamchaze njengomntu obelungile. Pha ekhaya kwajekwa emakhwalweni emanqilo akukho nto embi esimazi ngayo ngaphandle uba xa efikile bekuye kube mnandi ekhaya. Hayi isimoshile lento. Mhle lo mfazi ebepha ekhaya. Akho nto yakhe endingayithetha ngayo ndithi ebembi kule ndawo emhle ngabe ebengangothekwani ebemhle qha emhle qha kungekho nto. Into esimoshileyo nje yile esethusileyo. Yo apha kule ndawo hayi ngeke 18 ngumntu ebethelile uvela kulo mntu. UNomazwi uchazwe njengomntu ebengumzali kubantwana bonke, hayi kwabakhe kuphela. Kwamnandi uba nomakhelwane onjena. Inene abantu abakamakhelwane. Wamthunzi andizuthetha ngawe ngonombhabhela ngoba uzendele wena wendile. Ndifuna uthetha ngaba ke ngoku ndizoma nam. Ingapheli laa nto bendimapha elicingweni. Ndithi khelwane. Igame ishiyeke kuni ngoku. Ukanti umrhanelwa okrokrelwa ukuba unesandla ekudutyulweni kwala maxhoba uza kuvela kwakhona enkundleni ngoLwesibini kule veki elusikisiki. Asaphokoka amazwi ovelwano kokusweleka kwalo wayesakuba umphathisi wezezimali umnumzana uTito Mboweni kubusuku bayizolo. OkaMboweni uswelekele esibhedlele enqongwe usapho lwakhe eRhawutini beneminyaka engama-65 ubudala. Oogxa bakhe borhulumenteni bathi ukuhamba kwakhe kushiya umsantso ongenakuvalwa. Lisagxala emswaneni ilizwe loMzantsi Afrika kulandela ukujona kwelanga lobomi bukabawo uTito Mboweni. Le nkonde yakwaMboweni ichazwe njengendoda ebikhaliphile ebimbele ubhonxileyo lulwazi yaye ebivumela nabani na ukuba afunxe kulo mbele. We've lost a very inspirational leader, and he really was a committed public servant, and we've seen him especially during COVID-19 pandemic, how we navigated the finances of our country. Will not understand the role that Tito Mboweni played as the Minister of Labour in pioneering the Basic Conditions of Employment Act, the Labour Relations Act, and which manages the relationship between the employers and the workers in the economy as well as in the public sector. OkaMboweni ushiya ngasemva ilifa eliteketeke lokusebenza ngobuchule njengesicaka selizwe loMzantsi Afrika kwizikhundla zakhe zangaphambili. My sense of him was that he always had a very well attuned sense of what needs to be done for our nation. We should remember that he is the person who developed the framework that gave life to the labor rights in the Bill of Rights of our Constitution. I think it's really firstly to condole with the Mboweni family and to thank them, for their immense contribution in supporting him in the roles that he played, because he wouldn't have done so if it wasn't for the support of the kin and clan. Kambe wathwala iminqwazi eliqela esebenzela elilizwe. Ngomnyaka ka-1994 waba ngumphathiswa wezabasebenzi ngaphantsi kolawulo lalo wayesakuba ngumongameli weli umfi ubawo Nelson Mandela. Wandula ke ngomnyaka ka-1999 ukuya ku-2009 waba yirhuluneli yebhanka enguvimba. Emva koko wabuya sele etyatha elinye ibhanti lokuba ngumphathiswa wezezimali ngonyaka ka-2018 ze walahla kwesi sikhundla ngo-2021. Yanga angaphumla ngoxolo.
Mapolisa eGauteng aphanda ityala lokubulawa kwabantu abasixhenxe kwindawo yogobityholo i-Orange Farm phakathi kwabantu babhubhileyo kukho umntwana oneminyaka emithathu. Kukholelwa ukuba le ntlekele yenzeke emva kwengxabano kwindawo yentselo. Kusenjalo ibanjiwe indoda eneminyaka engama-33 ngokuphathelene nesiganeko sokuhlaba ze ibulala amalungu amahlanu osapho lunye quka nabantwana ababini abaphakathi kweminyaka emibini nemithandathu eBergville KwaZulu-Natal. Manye amaxhoba quka umalume wayo le ndoda nabasetyhini ababini, omnye wabo uphila nokukhubazeka. Mama wayo le ndoda nengumrhanelwa usindile kunye nomntwana oneminyaka emi-4 kodwa unamanxeba okuhlatywa. Umphathiswa wezothutho kwiphondo laKwaZulu-Natal umnumzana uDuma utyelele iintsapho zengozi yangoLwesihlanu eye yasuba imiphefumlo yabantu abasixhenxe quka nabafundi besikolo. Le ngozi masikizi yenzeke ngethuba isithuthi sitshayisana nesigadla kuwola u-N2 ngasemandeni kunxweme olusemantla KwaZulu-Natal. Umphathiswa uthi abaqhuba ngokungenankathalo ezindleleni baza kujongana nengalo yomthetho. Emva kwale ngozi masikizi nesube imphefumlo yabantwana besikolo abasixhenxe nabaphakathi kwabantu abasibhozo abaswelekileyo, ilungu losapho elishiyekileyo ngasemva lithi alikholelwa siseleko esenzekileyo sokuphulukana nabo bonke abantwakwabo ngosuku olunye. Ngokufika kwa-emisila ekhaya ngijabule, angisho ukuthi ngijabulile kodwa ngingasho ukuthi ngiduduzekile, ngizizwe ngathi ngiqinile. Ngizizwe ngathi ngingakwazi ukuthi ngibhekane nesimo sokuthi ngazi ukuthi ngosuku olulodwa kwakumele ngazi ukuthi ngilahlekelwe abafowethu bonke. Umphathiswa uthembise uxhasa usapho lwamaxhoba. Sivumelene-ke siwumndeni-ke namhlanje ukuthi cha sosebenzisana nje kuyisho ye-memorial service nasodabeni-ke lomngcwabo oqondene. Sikhulume namakhansela endawo ukuthi siyoke siwabize wonke ama-stakeholders ukuhlala phansi ukuze sisilungise isimo. Kusenjalo ubanjiwe umqhubi wemoto emva kwengozi eyenzeke kuhola wendlela u-N2 Cebukuhle Port Shepstone. Umphathiswa uthi umqhubi uza kubekwa ityala lokubulala. Our highly dedicated team from RTI working with South African Police Service arrested a bus driver. He was charged with culpable homicide and I've already highlighted to me that he must be charged with murder because it was not a culpable homicide. Umphathiswa uthi uphando lokuqala lufumanise ukuba le bhasi ayikho semgangathweni wokuba sendleleni. It is for this reason I'm engaging with the Minister of Transport, Minister Baba Chris, with a view of getting the National Department to the operating license of the bus company pending the finalization of the investigation. We're also liaising with MEC from Eastern Cape, Baba Lenqata. His team is working with our team from the province. The bus company must come clean on how it obtained a roadworthy certificate at this point in time. If there's a clear evidence of fraud and corruption, owners must be locked up in prison. Umphathiswa uthembise uxhasa iintsapho zamaxhoba lengozi yebhasi ukwaqaqambise nenkqubo yokuthintela iingozi zendlela kwiphondo laKwaZulu-Natal ngenkqubo esihloko sithi alufakwa lubuya nesaphula-mthetho nezakuqala ngoSeptemba kunyaka ozayo. Sekela nobhala jikelele we-SACP uMadala Masuku utyhola amanye amagosa e-ANC ngokufuna ukwenza ikheswa usosiba jikelele walombutho uSoli Mapayila nothe qolo ugxeki i-ANC ngokuphathelene nesigqibo sayo sokungena kurhulumente obumbano nombutho i-Democratic Alliance. SACP ikutsho oku ngethuba ibambe indibano namajelo endaba ngeziphumo zentlanganiso yekomiti eBrownfontein namhlanje. Kusuku lwesithathu lwendibano yalo namhlanje, iqela lamagomaniso oMzantsi Afrika liphinde laqinisekisa ukuxhasa kwalo urhulumente wobumbano, iGNU ngamafutshane. The Central Committee strongly denounced the conduct of ANC national officials who, in seeking to justify their embrace of right-wing neoliberal DA in the GNU coalition arrangement, embarked on a misinterpreting facts about our party and General Secretary, Comrade Soli Mapayile, also seeking to isolate him from the SACP. Ukanti SACP ithi ayizuba inxalenye yombhiyozo wentsuku ezilikhulu zorhulumente wobumbano ngomso. On the 100 days of the GNU celebrations tomorrow, we have rejected the invitation. We will not be going. Albeit it's been laced together with thanking the people who voted for the African National Congress, for which we're in the campaign.
it feels sad, but we will not be going. Eliphawula kumbandela wokulungiswa ngokutsha kolumanyano, unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila uthi bagqibe kwelokuba baqinise ingxoxo malunga nokungenela unyulo. The socialist axis of the alliance can no longer rely solely on seeking reconfiguration from within. While continuing to build the vanguard character of the SACP, we will intensify efforts to forge a popular left front and build a powerful socialist movement of the workers and poor. This shall form part of the broader imperative to reconfigure the alliance, including from without, and remains open in our modalities to contest the battle of democracy. Eliqela lithe lazigxeka kanobomi izenzo zokubulawa kwabantu abali-18 eLusikisiki zelagcwala emswaneni mayelana nokubhubha kwalowo ibesakuba ngumphathiswa wezezimali uTito Mboweni osweleke izolo kulandela ukugula okufutshane. Mapayila uthi uMboweni uza kukhunjulwa ngokulwela uphuculo loMzantsi Afrika ngethuba engumphathiswa wemiba yemisebenzi nengqesho. Utishala oyinkcubabuchopho kwizifundo zezibalo eMayikenge eMntla-Ntshona uTebogo Mokoena odume kakhulu ngelikaJobe we-maths uthe qolo ukususa ibala lokuba esi sifundo sinzima kunezinye. Lo tishala onama-32 eminyaka usebenzisa umculo njengeqhinga lokudlala nokuchana i-trigonometry nayibiza ngeJobe rule. Umculo wamapiano ngowona uthandwayo lulutsha yaye oko kwenza ukuba bakonwabele ukufunda izifundo zezibalo. uTebogo Mokoena wagwadla iqhinga lokuphucula iziphumo ze-mathematics kwisikolo afundisa kuso iMabatho High School ngo-2019. Ngenxa yokuqonda imfuno zabafundi ke nokutsala nzima kwesi sifundo, wabona umculo wohlobo lwepiano ilelona khubalo. Ngo-2022 wabuya nebhaso le-Best Mathematics Teacher kumcimbi wokuwongwa kweetitshala kuzwelonke i-National Teachers Awards. What happens there is that, remember, we are teaching the Generation Z, which is these learners that we are teaching. They conform to Amapiano songs. So in terms of my classroom being boring and all of that, I thought of this rule and then I aligned it with what they like, which is Amapiano vibe. Uthi wasungula iJobe rule ngenjongo zokunceda abafundi bebanga lika grade 11 no grade 12. The Jobe rule is a rule that I have composed. It's self-generated. It is meant to assist our grade 11 and grade 12 candidates in terms of them remembering how to tackle trigonometry. Abafundi abavela kwizikolo ezahlukeneyo bayinxalenye yenkqubo i-Learner Teacher Support nalapho bebaneklasi ngempelaveki ukanti baliqhwabela izandla iqhinga lalo titshala. I find it to be very helpful because using Amapiano is what's vibing right now, what everyone is into, and it helps us remember content a lot easier because we, the youth, are used to these type of songs. Sa's way of teaching helps you develop mentally, gives you mental strength as well as academic strength. Ukanti uTebogo sele evela kwilizwe laseChina kuhambo olwalugunyazwe lisebe lemfundo esisiseko nozakuzo lwaseChina kunyaka uphelileyo nalapho waba yinxalenye yeengcanga ze-maths ezazivela kumazwe ohlukeneyo ehlabathi. Kaizer Chiefs zintshatsheli zeCufa Cup emva kokubetha iMaromo Gallants ngamanqaku 4-3 kwi-penalties eBloemfontein eFreystata ngale njikalanga. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kwemadikela noncuthi kwideska yena enkulu leyo kaloku ideska yomqulu wendaba mnapha ekhaya ndiyakwamkela nam bethu neqongeni lemozulu ngegama ke ndikuthabile Makhaphela inzwakazi yabathembu namhlanje nangomso ithi kaloku imozulu siye siphawule kaloku kuliqala xa sijonga ngokubanzi ezaziganeko zamva nje kumzantsi Afrika uphela noxa namhlanje limandundu izulu nje phantsi kumzantsi uphela napha kumbindi phaya kodiyara kwasekuseni noxa kububanda njengesasibhozo yaqhuba imini vuvele kamanoko liyelivele nalala ngapha qabaqaba ngaphaya kwamafu ngaye kaloku la 27 degrees kanti ke mbukelo
apha ekhaya amaqondo wakho lawa phansi naphakamele sivula kwiphondo lokuqala lona ke liphaka loku empuma koloni njengapha kokomane ezibeleni unyuka kanjalo ngealvani kuyabanda ekseni ngaye kaloku la 7 degrees baqhube nemini yabo futhi qaba ngamafutha yonke imva kwedinala phaya ngo-23 degrees kanti ke bukele ekhaya xa sithe chu sijonge phaya ephondo lase-Free State ngomso kumbindi apha eMzantsi Afrika amazantsi futhi njengapha kaloku Bloemfontein futhi zezomvula zindudumo nomoya obhudla kamnandi phaya ekuseni ngo-13 degrees kuhle nje yonke imva kumini kanti kasiqhubela sihlabele mgama sijonge phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso indawo ezithatha inxomeni phaya njengaphaya ko-Fred ndala ekuseni kuhle kuyancomeka nofuthi kucwengile ngalo kaloku futhi elashumi bayahamba nemini futhi beyisonga kakuhle ngo-29 degrees mbukela ekhaya ndivumele sithi chu sijonge phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso phaya emva kwemini futhi kumantla ekurumani phaya umzekelo futhi kwasekuseni kuhle kuyancomeka ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe kuye kutshisa kuvudumela kamandi futhi ngorhatya ngama-30 azakhatshwe sesohlani kanti ke phaya ephondweni lase-North West ngomso kumantla etosca phaya umzekelo futhi kwasekuseni kuhle kucwengile ngaye kaloku la 18 degrees uhamba nengqatsini ngorhatya ngo-37 mbukela ekhaya kaloku ithi yona Imozulu phaya ephondweni laserhawutini apho sikhoyo bethuna amazantsi phaya umzekelo eTshwane zezomvula zindudumo zikhatshwa ngomoya obhudla kakhulu phaya ekuseni futhi ngelashumi lesasibhozo kodwa kuyatshisa kuze kamandi futhi ngala 36 degrees bona ke phaya ephondweni elikumantla apha emzantsi liphi lo phondo liphaya kaloku elimpopo kwimpuma phaya umzekelo kopulukwane kwasekuseni nje bevuka pha kuhle kuyancomeka futhi neziphaluka zintle ngo-20 degrees sehle sithe chu njalo futhi njengaloku bukele ekhaya pha kwela phondo laphaya empumalanga umzekelo pha kumalahleni futhi kwasekuseni zezomvula kuyanetha kuyatyutyuza nje yonke imini ngomso ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe kwasekuseni nje bevuka mbukele ekhaya ndivubula apha ekhaya kaloku nam ndiyivale ndisoke Imozulu phaya kwaZulu Natal ngomso amantla phaya ophongola futhi kwasekuseni noxa kushushu phaya engahleli 17 futhi ziyabikwa indudumo ziyabikwa imvula ngama-31 mna uthanda kangaka xesha lemyawuli kanti ke ngomso bayabuya oxa bethu neendaba zesiZulu kwangaxeshanye kamnandi mawethu.